Ataatsimiinneq aallartissavarput. Endeavour. Endeavour. Tamatta maaniippugut. Oqaatsit assigiinngitsorlu. Sivungeqami, qivaarami, Sivungeqami, Nuummi Taquuma, Maatupa. Vera Kingeeqaq. Nuummi najugaqarpunga. Maanilu borgmesteri Utqiaavimmi Harry Brower ukiorpassuarni suleqatigiissimavugut. Miluumasunut imarmiunut tunngasutigut. Tikilluaqqusaanerput maani qujassutigilluinnarparput nerisarissaaqaagullu. Nuannisarluinnaqqissaarpugullu. Tassa ullaaq nuannerpoq aamma. Taavalu siullermik isumannaallisaanermut tunngasunaasunik eqqaalaaqasavugut. Taakku pillugit oqaaseqartussaqarnerpoq. Ullaaq Inuit, Quincy Adams, West Lowell Fire Department. Case of emergency. Sumi arlaannik pinartoqalissagaluarpat aniffissat sisamaapput, qaninnerpaaq ornissavarsi. Uani qimaaffissiaqarpoq teqeqqunik sisamani. Tummeqqatigut ammukalerissi ajapertarfiusaat atussavasi. Taavalu peqqilliortoqalissagaluarpat ikani peqqinnissaqarfimmi sulisut ikaniipput atortoqarpullu. Apeqqutissaqartoqarpallu oqarfigilaaginnissavatsigut. Ullormit ajunngitsumik atorisiuk, ulloq atorluarisiuk. Aallartitsinni oqaatigilaassavara, ullormut sammisassagut, Chukotkamingaanneersut aallartissapput, siullermik videomik takutitsilaaqaasapput minutsini pingasuni. Mary Simonilu aamma Skype-ikkut oqalukkumaarput, kingornalu Lena Kielsen Holm. Taava tamatuma kingorna ataatsimoorluta oqassissaagut. Aamma massakkut nutserisorpaalussuaqarpugut ilungersoqalutik sulisartunik kikkullu tamaasa eqqaasilaarusuppakka. Ullormut akunnermik arfineq-pingasut sinnerlugit suleqqusaanngillat. Ilungersoqatit sulisut taakku nersorniartigit. Nutserisut pattaaneqarpugut, qujanaq. Aamma Caleb Pungawi tusarpara, taanna nunaqqatigivara. Tassa taanna siuttutta ilagivaat taanna Sivungami. oqaatigisimasaa tusartilaarusuppara. Apersorneqarmat oqaatigisimasaa. Tassa maani sooq katersuuttut. Kailippilu oqarpoq. He was also a Qivaarmi, and, you know, Qivaar is a point in Chukotka, so Aamma tassa Qivaarmiuuvoq Chukotkaminngaanneerluni, tassa ukua takugaangakkit nuannaartarpunga. Kiisami ukiorpassuit qaangiunnerini peqatigimmatigut. Kailippilu apersorneqarmat oqarpoq. Anaanani malissimavaa. Tassa paarmani assigiinngitsunik nuniattarsimapput. Tassa ilaanni anaanama oqarfigivaanga uisavallaaleqigama. Taavalu oqarfigaa ivikkat isussunnerit tusaaqullugu. Yuppitullu oqarusukkaluarpoq. Tusaakkit ivikkat isussunneri ukiorpassuunnguit atorlugit oqaaseq taanna qanoq isumaqarnersoq eqqarsaatigisimavaa. Tassagooruna piffissaq atortariaqaripput. Avatitsinni tusaaniarlugit. Aammalu ivikkat tusaaniarlugit. Timmiissat anori avatangiisillu tusaajumallugit. Tassalu taassuma tassa politikki ilaanni eqqartortagaarutsigu ilaanni paativeruttarput. Ilaanni ivikkat naalaarnissaat tusartarparput, puigortarparput. Taamaalilluni imminut ilisimalertarpunga, ilisimaarinerulersarpunga. Tassa taanna ullaaq manna oqaatigilaaginnarusuppara tamatta ataasiugatta maani. With that, I'll turn it over to Tatiana Acherina. Taava Tatiana Acherina. Tatiana Acherina, taasimagooq video takutilaassavaa. Please start. Video massakkut aallartinneqalerpoq. Mikrofoni qamilaarpara. Спасибо большое, Tatiana Igamsiqanaqalik. With that, we'll turn it over to the dancers and singers from Massakkullu qitittartut Chukotka-meersut tullinnguupput. some invitations. Игамси Qanorooq, спасибо большое. Очень хорошо. Well, I got me a little winded, but it's always good to get the dust off your body, is what we say in Yup'ik. Yupiit oqartarnerisut. This morning, taamaalilluta pujoralaajartarpugut aalalluta. It's on the state of the Arctic environment. Killiffik massakkut avatangiisit eqqartussavarput, avatangiisit eqqartussaagatsigit. Immikkoortut marluupput. Environment in Inuit Nunaat, avatangiisit Inuit Nunaanni, and science. Inuit inoqqaavisut ilisimasai aallaavigalugit misissuinerit eqqartorneqassapput. Immami, tatsini, imaanilu, nunami, uumassusileqarfiit qanoq ippat, silallu allanngornerit qanoq sunnerneqarpat. Pingaarnerit oqalugiartussat tassaapput siulleq Skype-ikkut oqalugiassaaq tassalu Mary Simon, avatangiisit pillugit ilisimasaqarluartoq. Taanna Inuit Issittormiut sinnerlugit aallartitaasimavoq ambassadøriusimavoq, præsidentiusimalluni. Taanna Kuujjuarmiarsuuvoq nunavimmi. Kangerlussuarmigooq inunngorpoq. Nunavik, Quebec. Quebecimi nunavimmi. She is the past president of the Inuit Tapiriit. Aamma Inuit Tapiriit Kanatami siulittaasuat figisimavaa, tassa nunamik piginnittussaanermut isumaqatigiissuteqarsimasut. As chairperson of the National Committee on Inuit Education, Inuit ilinniartitaanerit pillugit ataatsimiititaliami siulittaasuusimavoq. Tassani ataatsimiititaliap periusissiorsimapput inuit ilinniartitaanerat qaffassarumallugu. Mary has advanced critical social, economic, and human rights issues for Canadian Inuit aningaasarsiorneranut tunngasut, inuit atugaanut tunngasut, nunat tamat akornanni, Canadallu iluani, ukiut 40 sinnerlugit sulissutigisarsimavai. Qaffasissumi atorfeqartarsimavoq nunamik piginnittussaanermut isumaqatigiissuteqarsimasut. Siulittaasuuffigisarlugit ICC-mi siulittaasuusimalluni, Canadamiit aamma Issittut pillugu aallartitaasimalluni. She is the founding chair of the Arctic Children and Youth Foundation. Aamma inuusuttut pillugit suliniaqatigiiffimmi pilersitsuuvoq. Canada's negotiation during the creation of the Eight Nation Arctic Council. Aamma Issittumi siunnersuisoqatigiit pilersiniarneqarneranni 90-it qiteqqunneranni isumaqatiginninniarnartuuvoq. Of the circumpolar region as permanent Issittumi siunnersuisoqatigiinni ilaapput nunat inoqqaavi. Over to Miss Mary Simon. Massakkut taava Mary Simonimut mikrofoni tunniupparput. Hej. how privileged I feel to be able to be present at your conference, the General Assembly of ICC. ICC ataatsimeersuarnerani. And I want to thank Vera for her, taavalu aamma Vera her very kind introduction. Nuannerluinnartumik ilisarititsineq pillugu qutsavigiinniarpara. I'm in Ottawa right now, and actually I'm sitting Ottawamigooq massakkut Piaq ippoq. Nataningooq allaffiani issiavoq. Avatangiisinigooq, avatangiisit ajunngilluinnarput. Taamaammat Nathan qujaffigaara. Maani allaffissinniisinnaagama. Neruartausimalerpalaajuit ilagit iluunnagit neruartausimanngitsuugaluaq suli. Taakkua neruartausimalertut maanna upigumatsuit. Nutaanik ilaasortaqalersimammat taamaammat qinigaassuseq tamaasa qinigaareersullu pilluaqquniarpakka. Aamma ilisimavara allat aamma suli qinerseqqittariaqassasut. Tassa qinersisarneq pingaarutilerujussuuvoq inuiaqatigiinni sullissinermi oqartussaaqatigiinni aallaavigalugu ingerlatsiviugami. Aamma inuusuttut maani peqataasut qutsavigerusuppakka. Children that are attending the conference, and they came from their summer camp. And I just want to say how glad I am that Aamma nuannaarutigilluinnarpara inuusuttut meeqqallu aamma assigiinngitsutigut peqataasarmata. Tassa massakkut inuusuttut nunamiissinnaagaluarlutik maani ataatsimeeqataapput, taamaammat nersorluinnarpakka maani peqataanerat pillugu. Aasaanerani tassa asiartarnivut eqqaamalluartarpakka nuannerluinnartarmata. And enjoy and learn from the land. Taamaammat nunamiit ilinniarnissarsi aamma kissaatigivara. Tassa utoqqatseraluarpunga ICC-mi najuisinnaannginnama. Even though I'm not there physically, I am Tassa timikkut taakanianngikkaluarlunga kisianni tarnikkut najorpassi. And I have always been inspired by the ICC ICC tassa ataatsimeersuarneq qiimassaatigiuaannarpara. Naatsorsuutigivaralu aamma ilissi najuuttusi taama misigisarsimassasusi. It's always wonderful to see friends Ikinngutit takullugit, suleqatit, that I've known for many years now. Ukiorpassuarni ilisarisimalersimasakka. Working, not just the ICC, ICC-ginnaanngitsumik kisianni allatigut the development of Inuit, inuit ineriartortinneqarneranni across the Canadian Arctic Canada Issittortaani tamarmi aamma nunat tamanit akornanni suleqataasimavunga. Just looking at the lens here, I can recognize a lot of people. Aamma inuippassuit ilisarisinnaavakka. It's great to see that. Nuannerluinnarpoq takullusi. And I can even feel the strength Allaat maani, that we gain from each other. Maani nukittorsaqatigiinnersi misigisimavara. Ilaquttanut attaveqarneq. Eqqarlinut tamanut sumi tamaani attaveqarneq misigisimavara. Taamaalilluta siunissamut takorluugaqalersarpugut nukissaqalertarlutalu ajornartorsiutigut. Tassa uagut inuit taakkuuvugut, taama atugallit avannaarsuarmiut. Ilaanni allannguisoqartariaqartarpoq. Massakkut aamma Skype atorlugu attavigisinnaalerpassi attaveqaat taamaalisimammata. Oqarsinnaavunga 77-imi aallarteqqaaratta taamaanavianngilluinnarsimagaluartugut. Aamma immaqa taama takorloorsimanngikkaluarpoq, kisianni massakkut tassa taamaappugut. Tassa uumatinni pinngitsoornanga najorpassi. Where so much history was made for Inuit over 40 years ago. Oqqiavik tassa ukiorpassuarni inunnut oqaluttuarisaanikut pingaaruteqalersimavoq. Anniversary video on Monday. Ataasinngormat isiginnaarparput, Ukiut 40 matuma siorna pilersitsinermut tunngasoq. Tassa taamani inuusoqaagut Eben Hobson malikkatsigu taassumilu takorluugaa. Tassa inuit suleqatigiinnissaannik illersoqatigiinnissaannillu takorluugaa Inuit Nunaanni tamarmi. Taassuma takorluugaa malipparput. We are losing some of our courageous leaders. Ajoraluartumik siuttuulerisimasagut ilaatigut annaasarpagut. Respected organization it is today. Tassa massakkut suliniaqatigiiffik ataqqisanngorsimavoq manna. Les Carpenter, inuialimneersoq. Who died last month. Taanna qaammat kingulleq toquvoq. Taavalu misigineqatiginningaarnera ilaqutaanut tamanut. Lesimit siulersuisuni aamma pilersitseqataasimavoq. Aamma ikinngutaalluartuarsimavoq uatsinnut. Kisianni aamma inunnut tamanut ikinngutaalluarpoq. Isumassarsiuulluarlunilu sulinermut. Aamma Hans Pavia eqqaaniarparput. You know that he was the first ICC president. ICC præsidenti siullersaaneq. Was approved at the General Assembly in Nuuk, Greenland, tassa Nuummi 1980-imi pisortatigoortumik pilersinneqarmat siullersaalluni siulittaasuuvoq taannalu. Sapaatip-akunnera kingulleq toquvoq aamma taanna ikinngutaalluarsimavoq ataasiakkaanut inunnut kisianni aamma inunnut tamanut. Taava maammat ilaqutaanut, nulianut, arnaanullu misigineqatiginninniarneq matumuuna ingerlatippara. Tassa oqaluttuarisassakka tassaapput nunat tamalaat akornanni politikki avatangiisillu Issittumi. Tassa piviusut matumani eqqartorusuppakka pisartut. Tassa ikinnguteqartariaqaratta ikinngutsigit amerliartortillugit ingerlalluarnerulissaagut. Issittumiikkatta ikinnguteqartariaqarpugut. Aningaasarsiorneq eqqartuussavara aammalu uumasunut pisinnaatitaaffeqarneq uagut piniarnissamut pisinnaatitaaffeqarnerput. Aamma massakkut Issittup allanngornera, sooq aamma allanngornera eqqartuussavakka. Aammalu eqqartuussavara qanoq Issittup illersussagipput suliffissanik pilersitsiutigaluta inuusuttullu neriuuteqalersillugit. Aammalu silarsuarmi siuttuusalluta alloriarnerit pitsaasut ingerlakkumallugit. Tassa nunarsuatsinni ajornartorsiut allallu eqqarsaatigalugit. Aallarniutigalugu oqaatigissavara suleqatiginissinni ilikkagaqartuarpunga. Massakkut soraarninngorsimavunga. Kingumut qiviarsinnaanngorsimavunga tulluusimaarlunga kisianni suliassarpassuaqarpoq suli ukiut 12 matuma siorna ulluni makkunani 2006-imi Barrowmi ITK-mut siulittaasunngoqqammillunga oqalugiarpunga. Taavalu taamani oqarpunga. Naalakkersuisuni suleqateqartilluta ilungersortariaqartugut, sakkortusaartariaqartugut. I know politicians that are with you there, representatives from the United States, Greenland, Russia, Aamma nalunngilara naalakkersuisuni assigiinngitsunik sinniisoqartugut. Aammalu Ruslandiminngaanniit Canadaminngaanniit peqataasoqarpoq, Issittup siunnersuisoqatigiinniit sorpassuit peqataapput, aammalu suliffissuit illersuinniallu peqataapput. Tassa soqutigigamisigut. Uagut suleqatigaat taakku siuariartorpugut. Nunat tamarmik suliaminnik siuariartorput. Dalyp aamma eqqartorpai suliappassuit pisinnaatitaaffitsinnik sorsuuteqarnitsinnik suliarisimasagut. Aamma angusarpassuit inuusuttatta saqqummisaat tusarpasi. Aamma ilaquttat suliaat tusarpagut. Taavalu piffissaq atorusuppara massakkut qujassutigalugit oqaatsit sakkortuut inuusuttatta oqaatigisaat maani ataatsimeersuarnitsinni. Tassani erseqqissumik oqaatigaat imminortarnermut tunngasut. Ikioqqunersi tusaavarput. Kisianni qanoq iliuuseqartariaqarpugut. We say there is an epidemic Oqarpugut taking place, nappaassuartut ingerlaartuusoq. To treat it as an epidemic. Tassalu aamma nappaatitut, nappaassuartut, inuiaat nappaataat isigisariaqarparput. Taava inuusuttut qujaffigerusuppakka nukitummata tamakkulu pillugit eqqartuiffimmatigut. Nipaallisimaannarsinnaajunnaarpugut, nipeqanngiinnarsinnaajunnaarpugut. Inuunigut pisinnaatitaaffivut siunissavut Issittumi allanngorartuarput. Aput allallu Issittumi piusut ataatsimoorutigaavut. Ukiulli ingerlaarneranit aamma sunnersimaneqartarpugut peqataaffigalugillu tamakkua. Taavalu allannguutaanit sunnerneqartarpugut. Suliniaqatigiiffissuit ilaanni oqaatigineqarpoq 2018-imi aatsaat taama aappassaanik siku millisimatigisoq. 17-imi januaarimiit, oktoberimiit januaarimi 18-imut aatsaat taama siku mikitigilerpoq, annikitsigilerpoq. Aammalu taama sikuniartarnera aatsaat taama kingusitsigilerpoq. Tassa taamaalilluni 2018-imi siku annikitsuararsuuvoq. Tamakku allannguutit siumut eqqoriaruminaatsuupput. Issittut allanngornera, sila allanngornera. Ilisimavarput Issittoq qanoq pingaaruteqartigisoq nunarsuarmi. Uumassusileqarfinnut pingaaruteqaqaaq. Silarsuup orpippassuit puagippagit Issittut tassaavoq nillataartitsivik. Tassa nillusaataavoq nunarsuarmi. Sarfarsuit Issittumiittut uumasorpassuaqarput. Issittup uumasorpassuinik nerisaqartitsiullutik. Inuit have always worked to protect the Arctic for our own people. Inuit avatangiisinik illersuiuarsimapput. And undertaken the Titsinernik tunniussipput. Kisianni aamma avataani uuliasiorneq iluanaarfiulluarsinnaavoq. Kisianni 2010-mi aningaasarsiorneq nunarsuarmi siumut aallarmat taava nappartamut uulia akikillerujussuarpoq 30 dollarineqalerluni. Taamaalilluni Issittumi uuliasiorniaraluarneq unippoq. Kisianni tassa aningaasat misissuinermut naalagaasimapput. Oqanngilagut taamani unitsitsiniarluta kisianni avatangiisit ilisimaneqarluaqqaalernissaat piumasaraarput. Tassami inuussuteqarfigigatsigit, kultureqarfigigatsigit, peqqinnitsinnilu tunngavigigatsigit. In 2011, through the ICC Circumpolar Inuit Declaration on Aamma tassa 2011-imi Issittumi pisuussutit ineriartortinneqarnerat pillugu ICC avammut suaaruteqarpoq. With that, we are now in 2018. Massakkut 2018-imi pisimavugut. The price per barrel is sitting at $77. Massakkut nappartamut uulia 77 dollarit missaanni akeqarpoq. Aammalu misissuiniaraluarnerit Uninngajassimapput unissimallutilluunniit. Kisianni tassa aatsitassat akii qaffassimapput. Taamaammat sikuk aakiartortillugu taava umiarsuit aggikaasalersimapput. Uuliasiortuinatik kisianni assartuutaallutik takornarianillu angallassisarlutik. Umiarsuillu amerligaluttuinnartut Issittumut pisarput allannguillutillu. And our communities are many, just like an iceberg. Like ice, we are shaped by what surrounds us. The economy, the commodity prices, Iluliarsuartulli avatangiisinut ilisilersorneqarpugut aningaasarsiornermit, aatsitassat akiinit, sarfanit, aamma silaannap kissassusianit, aamma immap tarajuusinianit, immap itissusianit, iluliarsuartut sunnerneqartuarpugut. It is this very ice that supports our lives, whether it is past ice, old ice, inuuneqarfigaarput, nutaajuppat, sikuliaappat, sikutoqaappat, sikorsuuppata, allaapataluunniit inuuneqarfigaagut. Tomorrow, last year's and next year's. Can we travel safely on it? Kisianni massakkut apeqqutaalerpoq aappaagu qanoq issava, ilumut angallavissaasava, uumasoqassava? The abundant life underneath and below the ice, sikullu ataat uumasoqarluartoq, qaavalu qanoq issappat? Climate is driving these changes. Sila tamakkununnga apeqqutaalluinnarpoq. Aamma mingutsitsineq sunniuteqaqaaq. Plastic pollution, aamma plastikkimik mingutsitsinersuaq. Microscopic Angisuunik mikisuararsuarnillu takussaanngitsunik imaq plastikkimik ulikkaalersimavoq. Massakkut uumasut aqajarummiortalerput plastikkinik. And in any ocean-related matter, respect for Inuit rights to the portions of the Arctic Ocean covered by Inuit Nunaat is essential. Inuit Nunaanni tassa Issittumi pisinnaatitaaffeqarpugut. Take, for example, the opening of the Assersuutigalugu, Northwest Passage and the increased shipping activity. Sullualuk massakkut aqqutigineqalerpoq. More specifically, take the cruise ship activity. Massakkut takornariassuit angalasalerput. These are issues where we need a strong and united Inuit voice. Taakkulu ataatimoorluta isummerfigisariaqarpugut, ataatsimoorluta oqaaseqartariaqarluta. Tusaaniarneqartariaqarpugut, tusarniarneqartariaqarluta. And of course, where Inuit must be part of all discussions. Aammalu oqallinnerni tamanna peqataasariaqarluta. Last year, Herb Nakimayak contributed to the negotiations for the International Ukiut kingulleq Herb Nakimayoq, on commercial fishing on the Central Arctic Ocean. Imaani aalisarneq pillugu, Issittumik aalisarneq pillugu oqaaseqarpoq. We will work to ensure indigenous knowledge informs this process and the precautionary approach. Tassa uagut ilisimasagut atorneqartariaqarput aammalu avatangiisit mianersuunneqartariaqarput. Tassa taanna namminneq aalajangiisinnaassusermut tunngasuuvoq. Inuit imarsiornikkut suleqatigiiffimmi peqataavugut. Tassalu tassani orsussap kinertup atorneqannginnissaa Issittumi anguniarparput, paasisariaqarparput. Ilisimasariaqarparput uagut aamma orsussamik pisariaqartitat angerlarsimaffitsinni, angallatitsinni, suniluunniit nunakkut immakkullu. Taamaammat avatangiisinut mingutsitsinngitsunik kiassartalernissarput anguniartariaqarparput. Kisianni tassa orsussaq suli pisariaqartipparput. Taavami immami maqisoortoqarpat qanoq pisoqassava sikumi nunami. Aarrit qilalukkallu najortagaanni maqisoortoqassappat qanoq pisoqassava. Tassa kisianni oqitsoq, orsussap oqitsoq taanna kininngitsoq salikkuminarneruvoq kisianni atortussaqanngilagut. Experts state it is not. If a spill will happen in the Arctic, it is when Issittumi maqisoortoqatigaluarpat. Maqisoortoqarumaarpoq kisianni piareersimanngilagut. Inunniit naalakkersuisut suleqatigiumaarpagut. Issittumi siunnersuisoqatigiit allallu suleqatiginissaannut piareersimavugut aamma suliffissuaqarfiit. Aamma suliniaqatigiiffiit allat uumasunik pinngortitamik illersuisut aamma tamakku suleqatigerusuppagut. Issittumut angalanertanik takkuppat, taava pinngitsoornani maqqisoorneq takkuppat, taava piareersimasariaqarpugut sunut pinartunut tamanut. That our research and rescue and emergency preparedness response is robust. Ilisimatusaareersimasariaqarpugut aammalu pisussanik piareersillimasariaqarluta. All eyes are on the oceans right now. Massakkut kikkunnit tamanit imarsuit isigineqarput. Tassa taaneqartalerpoq imaani aningaasarsiornermik. Oceans Day last year said it should be the ice blue economy. Tassa imaq kisimi inuussutissarsiorfiginagu aamma sikup inuussutissarsiorfigineqarnera aamma isiginiarneqartariaqarpoq. At the UNEP in Nairobi this November. Nairobimi ukioq manna tassa novembarimi immap pisuussutaanik atuineq ataatsimiissutigineqartussaavoq tassanilu Canada præsidenti aamma peqataassaaq. Sustainable marine communities and marine plastics are on the agenda. Tassanilu plastikkit imaaniit aamma eqqartorneqartussaapput. Looking outward, not inward, for solutions. Like most of you, I grew up on the land. Uanga aamma ilissitut asimi perorpunga. Ilissitut uangattaaq aamma siulima inuunerat inuunerisimavara paasilluarsimallugulu pinngortitamut qanoq atatigisugut, ataqqinnitsigisugut aamma uumasuinut. Siulivut, siulittalu uagut aamma nammineq misigisagut kikkuusserput ilusilersorsimavaat. Aamma silarsuarmut sunnigaasarpugut. Uanga inuttut kinaassuseqarlunga pinngorsimavunga, immikkut kultureqarlunga, nunaqarlunga, oqaaseqarlunga. Taanna tiguneqarpoq arsaarinnissaataat. That is a violation of my and our human rights. Arsaarneqaruma pisinnaatitaafinnik, inuttut pisinnaatitaafinnik arsaarneqaatigissavara. Tassa taanna misigisat taanna eqqaamasakkalu uannut nukittorsaataasimapput. Qanoq iliornissannik oqaluttuussallutik. Tassa malitseqarumaarpugut, malitaqarpugut. Ataataga oqartarpoq, aamma aanaga oqartarpoq. Takusaqaruit nuannarinngisannik, iluarinngisannik, allannguiuimagillu. Taava allat utaqqeqinagit, allat suliarinninnissaat utaqqeqinagit nammineq peqataagit suliaralugillu. Ukiut 20 sinnerlugit had not only a voice but a seat at the Arctic Council. Issittumi siunnersuisoqatigiinni peqataasimavugut, tassanilu oqaatigineqarpoq Issittup nunaanni najugallit atugarissaarnissaat aamma sulissutigineqassasoq. To the Arctic of indigenous people and their communities. Tassa Issittormiut tunniussaqarnerat allallu tamarmik akuerineqassapput paasineqarlutik ataqqineqarlutillu. Issittumi siunnersuisoqatigiit 2017-imi ukiuni 20-nngortorsiorput. Taavalu ukiut 20 Issittup illersorneqarnissaa suleqatigiissitanik arfinilinni suliarineqarsimavoq nunani arfineq-pingasunit taavalu peqataasartunit arfinilinnit. Aamma alaatinaatoqarpoq aamma soorlu Kinakut ittunik imminnullu Issittormiut taaniartalersimapput soorlu nunat Kinakutut ittut. Silarsuarmiut eqqissivilioriartortillugit pingaaruteqarpoq Issittumi siunnersuisoqatigiit eqqisseqatigiinneq tunngavigalugu isumaqatiginiarfiussasut. Inuit suli annerusumik tamatuma suleqataasariaqarput. Suli tassa ilisimasatta paasilluarneqarnissaat, nunat inoqqaavisut ilisimasatta, inuttut ilisimasatta paasilluarneqarnissaat akuerineqarnissaallu. Avatangiisit eqqartornerini, sila allanngornerat eqqartornerini allanilu atorneqartariaqarput. Some stages, like the International Union for Conservation of Nature, the IUCN, IUCN tassa sila nunarsuup illersorneqarnissaanut suleqatigiiffik taanna. Indigenous Peoples Organizations, they called IPOs, or the new, or the evolving local Tassa tassani inuit inuit illersuiffigisaat tassa nunaminertat imartallu inuit illersugaat tassani pilersinneqarnissaat eqqartorneqarpoq. Canadami ETK-mi tassani suliniaqatigiiffimmi ICC-t qanoq illersorneqarnissaanut periusissiorsimavugut. Alaskamilu ICC suliaqarsimavoq nunap inoqqaavisa ilisimasaassuussiannik tunngavilersuulluni. Ukiut sisamat sinnerlugit. That was the catalyst for ICC. Inupiat in Alaska. Inupiaq Alaskami sila sikup allanngorneranik malinnaaviginnissimapput. Tassanilu aningaasarsiornikkut aamma periarfissat nutaat pinngorput. Kisianni aamma arfiviit ingerlaartarnerat allanngorpoq. Kisianni arfiviit aaqqillu najortagaat aamma uuliasiornernit navianartorsiortinneqartarput. Massakkut tassa suut pisoqqat nutaaliallu imminnut assortuutulluusoq ipput. Nalunngilarput naleqqussartariaqarpugut, Issittut allanngulersimavoq. Qangatut ingerlaartarunnaarsimavugut, piniakkugut malillugit, nunaqarfeqalersimavugut, illoqalersimavugut suliffeqarluta, sulilu aamma piniartarluta pisinnaatilluta. This transformation is unstoppable. Taanna allanngorneq unitsinneqarsinnaanngilaq. Siku aakiartuinnarpoq. Aammalu umiarsuit amerliartuinnartut Issittumut ingerlapput. Takornariat amerliartorput. Aalisarneq alliartorpoq. Pinngortitap B paasilluartariaqalerpagut. Ukiorpassuarni tuusintilikkaani uumajuarsimavugut. Suut pingaartitagut assigiipput. Avatangiisullu ataqqivugut. Ataatsimoorlutalu naleqqussarnissamut qanoq iliussanersugut nassaarissavarput. Naleqqussarnissamut qanoq nassaarissavarput. Last year I had the privilege Ukioq kingulleq Minister Carolyn Bennett's special representative ministerinik iluanaarlunga suleqateqarsimavunga. Indigenous peoples in the Canadian Arctic and Taavalu suliassaq tassaavoq nunap inoqqaavisa nipaat apuutissallugu. Taavalu aamma siuttunut peqataasalluta. Provide advice on two important topics. Marlunnik siunnersuuteqarpunga siullermik Issittumi avatangiisinut illersuinissamut tunngasunut siunnersuuteqarpugut. Kisianni aappaatut inuit aamma pingaartinneqarnissaat piumasaraarput Issittumi najugaqartut. The importance of the information received during the engagement process Paasissutissat pingaarutillit pissarsiarineqartut. In December 2016, Tamakku tunngavilersoqqinneqarput 2016-imi premierministeri Trudeau oqarmat At the end of this process, suliniut nutaanik pilersitsisoqassasoq. This was an extraordinary assignment. Suliassaq taanna annertoorujussuuvoq. Ukiut 40 sinnerlugit sulereersimalluta isumaqatiginninniareersimalluta. The political, social and economic development Aningaasarsiornikkut allatigullu ineriartortitsinissaq eqqartoreersimallugu massakkut Take a critical look at where the Arctic is today. Issittoq qiviaqqittariaqalersimavara sunalu tulliuttoq suliassaq misissortariaqarlugu. Leaders from across the Arctic were Issittumi siuttut assigiinngitsut katersuusimapput. Complex mix of issues they are Tamakkulu sammisassarpassuit assigiinngitsut eqqartorlugit. Many of my discussions was a common thread. Ajornartorsiut ataaseq saqqummertuartarpoq. Issittup sila allanngornerani sunnerneqarnera. Tassami Issittoq allaniit sunnigaanerujussuuvoq, agguaqatigiissillugulu kiatsikkiartornermit annerujussuarmik kiatsikkiartorluni. Aamma ajornartorsiut allat tassaavoq. Tassa Issittup avinngarusimasutut isigineqartarnera aamma ajornartorsiuvoq Chukotkamiigaluaruni, Canadamiigaluaruni, Alaskamiigaluaruni, taamaagaluaruni. Kisianni Issittoq tassa uagut. Looking outward, the Arctic is generating a heightened level of global interest. Ilisimasaarpulli avataaniit isigineqaraluttuinnaratta. 2016 assersuutigalugu EU-minngaanniit aalajangersarneqarpoq Issittumik politikki nutaaq. Tassa taakku uagut taakkununnga oqaatigaarput siuttoqartugut aamma uagut ineriartornissaq peqqinnermillu piumasaqartugut. Immaqa taanna paatsuugassaarpasinngikkaluarpoq kisianni aperiuartarpunga siullermik. Siuariartorsimasut ukiuni 40-ni kingullerni Canadami aammalu soorlu nunamik piginnittussaanermut isumaqatigiissuteqarsimanerit. Does the Arctic continue to exhibit among the worst national social indicators for basic Sooq suliniartoqarsimagaluartoq inuttut ajornartorsiut taama qaffasitsigippat Issittumi? Aamma aappassaanik suliniarsimagaluartugut, pissaanermillu tigusiniarsimagaluartugut, sooq ilaqutariit inuillu taasakkaat oqartussaassermik piginnaatitaanermillu misiginngillat, sooq peqqinngillat. Peqqutit tassa taakkua akisariaqakkagut Issittoq kissaatigisarput angujumagutsigu. Aamma avatangiisit paasiniarutsigit inuit aamma qanoq issusiat, nunaqqatigiit qanoq issusiat, tarnikkut, timikkut, misigissutsikkut, anersaakkut qanoq issusiat aamma qiviartariaqarparput. Aamma avatangiisit qanoq sunnerneqartarpat angallannernit attaveqaatinillu. Nunatik illersorneqaqquai inuit. Aamma inuit nunagisaat illersukkat taakku pilersinneqarnissaat Canadami sorsuussutigineqarpoq, assersuutigalugu aamma Pikialasorsuaq pillugu ataatsimiititaliami. Tassa inuit nunaat illersugaasut tassaapput nunat uumassusillit inuussuteqarfiusut illersorneqarnissaat tassa tassani pineqarpoq. Ineriartortut kulturimik nerisaasuugamik tamakkua uumassusileqarfiit. Aamma Kalaallit Nunaanni sila allanngornerani misissuiffimmi ineriartortitsineq takuarput. Taavalu inuit ilisimannilluarnerpaajugamik tassani siuttuusariaqarput. Paasivara aamma imaani allanngutsaaliuinermi suliniutit kinguarsimavallaalersimasut. Taavalu aamma Canadami inuit naat qusinik ataasiinnarluunniit illersorneqanngillat suli. Inuillu najugaat imartat najugaat aamma taakku illersorneqartariaqarput aningaasarsiornermik iluaqutaasaramik. Suliniutit assigiinngitsut soorlu Pikialasorsuaq pillugu ataatsit isumalioqatigiissitut atorluarneqartariaqarput aamma angalaninnut paasisarpara inuussutissaqarniarneq qanoq pingaartinneqartinnigisoq tassami sila kiatsikkiartorneratigut uumasut allanngoriartorput. Taamaammallu isumannaatsumik inuussutissanik pissarsiniarneq ilaa ajornakusoortalersimavoq. Aamma tusartarpagut tuttut ikilerujussuartarsimasut. Aamma sajuppillatitsisarluni misissuinerit aarleqqutigineqarnerat aammalu umiarsuit angallakkaluttuinnarnata imaani uumasunut qanoq sunniuteqarnerat aarleqqutigineqartarpoq. Tassa kisianni aamma tupinnata eqqarsarnanngitsuunngilaq, orsussamik pisariaqartitserigatta, pinngitsuuisinnaannginnatta. Ilaanni aamma sarfamik pilersorneqarnerput allanngorartuartarpoq. Taamaammat aamma niuernermi sarfaq akikinnerusut pisariaqartipparput. Aamma akii qaffasippallaarput aningaasarsiornikkut siuariartorneq unissinnaavoq. Or from storage tanks are far too common. Inuit are investing in clean energy. Inuit pinngortitap nukinginik mingunnanngitsunik atuinermik aningaasaliisalersimapput. Makivimmi tamanna tusarumaarparput. So, the intense impacts of climate change, of a continuing Tassa sila allanngorunnerita sunniutai suli annertusigaluttuinnarput. Taavalu aamma inoqarfinnut sunniukkaluttuinnarlutik aammalu pinngortitami attaveqarnitsinni sunniuteqalersimallutik. Tamakku eqqarsaatigalugit erseqqissartuartariaqarparput. Inuit pisinnaatitaaffinnut tunngassuteqarmat silap allanngornera uagut inuit sunnerneqaratta aamma pisinnaatitaaffigut sunnerneqarmata. Inuit aqqutissamik takutitsisuupput naleqqussarnermik takutitsisuullutik. Lene Kielsen Holmip eqqartorumaarpai siku qanoq uatsinnut isumaqarnersoq. Tassalu aamma taava inuussutissanik inuussutissaqarniarnermut attuumassuteqarnera aamma eqqartussavarput qanoq iliuuseqartoqarpoq. Ajornartorsiut qanoq iliuuseqarfigisariaqarput tamannalu tassaavoq nammineerluni aalajangiisinnaatitaaneq. Uanga upperivara eqqortuliortoqarumaartoq ataqqinnittoqarluni kiffaanngissuserput ataqqinneqarluni. Kisimiilluta saperpugut, suleqatigiilluta pisariaqarpugut. Taavalu takorluukkami qimatsivigerusuppassi eqqisseqatigiinnermik nuna tamatta akornanni, nunap inoqqaavisut akornanni. Kisianni tassa nunagisatsinnut oqartussaajartortilluta aqqut pissanganartoq atorparput. Utoqqartatta peqqissinissatsinnut kissaateqarnerat puigussanngilarput. Neriunnermillu. Taama maani qimakkallassavassi. Taava oqallissagussi apeqqutissaqarussi. Qujanaq. Nakormiit qujanami. Ja. Oqalugiat assut tupinnaannartumik soqutiginarpoq. Maani assut maqaasinarputit. Qujamasuutigut assut saqqummiineq taamak. Aamma Eben Hobson taavat. Tassa ACC-mi pilersitsisoq Eben Hobson. Taava Eben Hobsonip qanoq ingerlassimaneratigut, tassa pilersitsisoqarmat ACC-mik, sumut ingerlassimaneratigut eqqaasippatsigut. Soorlu qulleq una ikumasoq. Taavalu aamma kissaatigatsigu Issittoq qanoq ittoq siunissami pigissanerippput. Tassa eqqartukkat ilaat unammillernartuupput. Tassa avatangiisit aamma eqqartorpat. Tassa unammillernartut, allanngoriartornerat, imeq, imaq. Tassa avitseqatiginiarpatigit. Taavalu aamma soorlu inuit sumiiffitsinni atukkagut. Tassa Arctic Councilimi Issittumut Siunnersuisoqatigiinni suliniarnerusariaqarpugut. Tassami aamma ilisimasuut atorniassammata. Ullumi meeqqat aamma maani peqataassapput. Silap pissusaata allanngoriartornera. Tassa taanna Yup'ik Inuillu silap pissusaata allanngoriartornerata eqqorpai, sunnerpai. Taava kissaatigineqartut aamma ingerlateqqittariaqarpugut. Tassa oqalugiartoq siullertooq Mary taamatut saqqummiiffigaatigut. Taava massakkut Lena Kielsen Holm saqqummiussissaaq. Tassa immap sikua pisariaqartipparput. Lenap silaata pissusaata allaffeqarfiani sulisuuvoq, tassa qitiusumik allaffeqarfiani. Nunani tamalaani suliat assigiinngitsut suleqataaffiginikuuai, tassa silap pissusaata qanoq innera malinnaaffigisimavai. Siku inuit sila aamma suleqataaffiginikuuaa. Tassa piniartut Alaskamiut, Canadamiut, Qaanaarmiut. Tassa misissueqqissaartut piniartullu taamatut ataatsimut suleqatigiipput. Taamaalilluta aamma ilisimasaminnik paarlaaqatigiipput. Taavalu taakku suliat aallaavigalugit saqqummeq tassaavoq atuagaq Siku inuit hila. Inupiatut nutserneqarnikuuvoq kalaallisut inuttitut nutserneqarnera 2017 naammassivoq. 2009-mi Lena naapeqqaarpara. Taamanikkut assut nuannerpoq ilikkarlugu. Lenamut tikilluaqqusivoq. Lena tikilluaqquaa. Agam unatus. Vera, qujanaq. Aamma qutsavigerusuppara Mary oqalugiaataanut isumatoorujussuarmut. Kingunissattunnut avatangiiserput minguitsoq tunniutissagutsigu uagut ullumikkut akisussaasuusugut, isumatissaarluta inuunermut ingerlatitsisariaqarnerput taanna tamatta akisussaaffigivarput. Matumani nassuiaatigilaassavara suliap Siku inuit hilamik taaguutillip suliarineqarnera. Atuaganngorluni immap sikua pisariaqartipparpumik taaguuteqalerluni saqqummernikooq. Tuluttut tassa Verap nassuiaateqarneratut 2013-imi saqqummerpoq. Taavalu utoqqaat suleqatigisatta kissaatigisaat malillugu kalaallisuunngortillugulu, inupiartuunngortillugulu, inutsittuunngortillugu suliareqqipparput. Suleqatigisagut peqatigeqqissaarlugit, tassa tamanna naammassilluni pivoq 2017-imi ukiakkut. Una asseq saqqummiseq tassaavoq suleqatigiit pilersinneqarsimasut Alaskami, maani Oqqiarfimmi, Kangertoraarpimmi tassa Qikertaalumi Baffin Islandimi Kalaallit Nunaanninngaanniit Avanersuarminngaanneersut peqatigiillutik sikulerinerminni Kangertoraarpimmi naapinneranninngaanneersuuvoq. Tassa suliarput ingerlassimagatsigit sikulerineq aallaavigalugu. Yeah, maybe I'll do the conference call here. 'Cause I turned it back in my office at home. I probably won't make it. It seems that we are echoing each other, me and Mary, I think. And go all the way up. Maybe we should try to switch off the mic in Ottawa. Tullia, next slide. Technician here to help Lena with her PowerPoint. Ja. Okay. Qujan. Tassa oqarnittut Siku Inuit Silamik taallugu suliami suleqataapput inuit Kangertoraarpimmeersut Clyde River, Nunavummi inughuit Qaanaameersut Savissivimmeersut Siorapalummeersullu aammalu Inupiat maani Oqqiarfimmeersut allallu. Kiisalu assigiinngitsunik ilisimatusarnerneersut Alaskamit, Canadamit nunatsinniillu. Suleqatigiit inuiaqatigiilerisuullutillu avatangiisilerisuupput, utoqqaat inooriaatimut avatangiisinullu ilisimatuut, arnat angutillu, piniartut arfanniat aalisartullu, inuusuttuaqqat meeqqallumi allaat. Maani Oqqiarfimmiinitsinni ilisaritilaarusuppakka tamaanimiut suleqatigisagut, tassaasut Wesley Aiken, maaniikinnikivilaasooq. Larry Aiken, Wesley ernera, tamaaniippa. George Leavitt, akanna Wesley. Nancy Leavitt. Margaret Opie. Yay. Aammalu Darlene Matumiaq Kagaq. Utoqqaat peerutereersimasut suleqataasimasullu tassaallutik Arnold Brower Senior, Warren Matumiaq aamma Ben Itta. Taakkoqartinnata suliaq manna piviusunngorsinnaasimanavianngikkaluarpoq. Qamuunalu qutsavigerusuppakka. Aamma ilagut maanneeqataanngitsut sinnerlugit. Suliaq manna piviusunngortinniarneqarnerani nuannaarlutik tunniusserusullutik suleqataasimammata. Nunatsinneersunik suleqatigisagut tamaaniittut tassaallutik Jens Danielsen, Kalaallit aallartitaanik peqataavoq. Jensip aallaqqaaterpiaaninngaanniit borgmesteriulluni. Aamma piniartut peqatigiiffianni siuttutut Avanersuarmi nunatsinnilu suleqatissatsinnik attaveqaataasutut suliallu ingerlalluarnissaanut aqqutilliuisimavoq. Tamanna aamma Jensimik qujassuteqaqaatigeqaarput. Taavalu maaniit alla tassaavoq Kelly Berthelsen Kullak. Atuakkap immap sikua pisariaqartipparput The Meaning of Ice kalaallisuunngorteqqaarneqarnerani nutserisuusimasoq. Qujan tamassinnut. Suliaq tassa 2007 aallartippoq pingaseqisanngorlugulu iluarsaassaalluni. Siulleq immap sikua pillugu ilisimasanik paarlaaseqatigiinneq. Tulliatut immikkut ilisimasallit ataatsimoortinneqarnerat piffakkaartimik nunatsinni Canadami Alaskamilu kiisalu immap sikuanik uuttortaanerit. Misilittarneqarpoq tassani annerpaamik ilisimasat assigiinngitsut ilisimariaatsit aqqutigalugit suleqatigiinneq. Pingasoqiusat siulliat immap sikuanut tunngatillugu ilisimasanik paarlaaseqatigiinnermik imaqarpoq. Tamanna imminnut tikeraarnikkut anguneqarsinnaasimavoq piniartut immikkut ilisimasallit ilisimatusartullu tamarmik peqataaffigisarsimasaat. Aammali nunat ataasiakkaani innuttaasut immikkullu ilisimatusaatinik ingerlataqartut peqataatinneqarnerisigut piviusunngorsinnaasimavoq. Tikitatsinni tamani sikumi angalaqatigiinneq qitiutinneqartarpoq ingerlaarnernilu ilisimasanik avitseqatigiinneq ilinniarfigeqatigiinnerlu pisarsimalluni. Asseq una Siorapalummiit Qaanaap tungaanut aqqutitsinnut unillatsiarnermi qimussit aqqutaasa allanngornerat uani assimi eqqartorneqarpoq. Sikua tassaavoq peqataasunit tamanit piniartuugunik, utoqqaagunik, inuusuttuugunik, assigiinngitsunillu ilisimatusarnernik tunuliaqutaqarunik ataqatigiissutullusooq inissisimasoq. Tassa immap sikua. Tikeraartitsisut tamarmik namminneq aalajangertarpaat suut namminneq nunaminni misigitikkusullugit oqaluuseralugillu takutikkusunnerlugit. Sammitinneqartut ilaatigut makkuusimallutik. Piniariartarfiit, immap sikuatigut aqqutit, angalariaatsit, sakkut, atisat, nerisassat, sumiissersioriaatsit ilaalu ilanngullugit, avatangiisinut tunngasut kisianni ulluinnarni aamma inuuniarnerminni pingaaruteqartitatik ilanngussortarpaat. Avanersuarmiut soorlu immikkuullarissutsimissut ullutsinni ilaatigut eqqartugaat tassaalluni qaleralinniarnermi periaatsit. Allanik atorneqanngitsut. Kangertoraarpimmi immap sikuata pileriartortarnerata allanngoriartornera Oqiarpimmilu imaani sikoqaqisukkut arfanniartarneq sammineqarsimalluni. Sumiiffinni ataasiakkaani siku Inuit silami aqutsisut immap sikuanut attuumassutilinnik ataatsimiititsisarput. Immap sikuata piunerani taamaasillutik qanimut malinnaanikkut minnerunngitsumillu ilisimasaminnik nalunaarsuisimallutik. Tamakkunani eqqartorneqartut sorpassuupput, tassaasinnaallutik oqaluttuatoqqat sikumut attuumassutilinnut taaguutit, immikkuullarissut eqqaasassat assigiinngitsut immallu sikuani angallaviit assigiinngitsut qanoq periaaseqarluni atorneqartarnerat. Immikkut ilisimasallit sumiiffinni ataasiakkaani aqutsisut namminneq toqqakkaminnik ilassarsiortarput. Nunatsinni aqutsisut tassaallutik piniartoq aalisartorlu Tuku Usima, piniartoq aalisartorlu Mamarut Christiansen, taakku tamarmik Qaanaami najugaqarput, aammalu piniartoq allarpassuartigullu suliarpassuaqarsimasoq utoqqartarput Qaarngaq Nielsen Savissivimminngaanneersoq. Sulinermi tassa nunat immat assingi pigisagut atorlugit sikup allanngoriartorsimanera titartaanikkut nalunaarsorneqarpoq. Aqqutit allanngortut ilanngullugit immap sikuani kisianni aamma Avanersuarmi minnerunngitsumik sermini. Uani takuneqarsinnaavoq, sikulerisortarput ilisimatooq Andrew Mahoney, taava tungujortulik inuusunnerulaarallarami Lene Kielsen Holm, Tuku Usima, Mamarut Christiansen, nikorfasorlu utoqqartarput Kangertoraarpimminngaanneersoq Eqquuk. Immikkut ilisimasallit sullivii suliaallu. Ukiup kaajallakkiartornerani sikup pissuserisartagaa tamatumalu allanngoriartorsimanera nalunaarsorneqarpoq uumasut ilanngullugit. Taamaasillunilu inunnut atuisunut sunniuteqarnera aamma ilanngunneqarluni. Immap sikuanut attuumassutillit taaguutit ilanngullugit katersorneqarput. Imminnut qanoq attuumassuteqarnerat ilanngunneqarlunissaaq. Ukunani assinni takuneqarsinnaapput sulinermi ataatsimeeqatigiinnerni qanoq nalunaarsuisoqartarsimasoq. Alaskami maaniisoq pappiliarujussuaq siaariarlutik allattuisimapput immap sikuani tunngasunik aammalu ima piffissap qanoq ilineratut suut piusarnersut taamaalillutik nalunaarsorneqarlutik. Avanersuarmi immap sikuani attuumassutillit taaguutit katersorneqariarlutik imminnut qanoq aamma attuumaqatigiinnerat suliarineqarsimavoq. Qaanaami suleqatigiit 2009 naapinnerminni suliassat inernerusup ilaat tassaavoq immap sikuanut attuumassutillit taaguutit 69-it nalunaarsorneqarnerat. Tassa inuit oqaloqatigiinnermikkut, eqqaamaniaqatigiinnermikkut allattuillutik nalunaarsugaat taama inerneqarsinnaasut-paasivarput. Soorunami piffissaq sivisooq oqaloqatigiilluni, attaveqatigiilluni aammalu pisamut immikkuullariffaarissumik ilisimasallit suleqatiginerisigut tamanna kisimi pisinnaasutut oqaatigisinnaavarput. Taaguutinik katersinerup takutippaa Inuit Nunaanni Sikumut tunngasunik taaguutit assigiiaarnerat. Aammali immap sikuata pissusianut assigiinngisitaartunut taaguutit amerlanerungaartut, allat taaguusersuisarnerannut sanilliullugu. Imermik pilaasi. Taamaalillugulu ilisimariaatsit assigiinngitsut akornanni tapertariissinnaaneq aqqutissiuunneqarlunilusooq ippoq. Inuit ilisimasaat immap sikuanut allallu ilisimatusartut ilisimasaat immap sikuanut sanilliukkutsigit sanilliunneqarmata paasivarput, immap sikuanik ilisimatuut tassa atuisut Issittormiut taagittaat allaninngaanniit amerlanerusut. Taassumaannarluunniit takutippaa najugaqavissit nunap inoqqaavisa ilisimasaasa ilisimatusarnermi universitetimi ilanngunneqarneratigut paasisat annertusarneqarsinnaanerat. Tassa immap sikua pillugu sermit piniarfiit assigisaallu kinguaassaminnut taamaasillutik nalunaarsorpaat. Suliaq pingasoqiusaq, suliap pingasoqiusap immikkoortua kingulleq tassaavoq sumiiffinni tamani immap sikuanik uuttortaavinnik ikkussuineq. Immap sikuanut tunngasunik ilisimatusartoq aqutsisoralugu naqitanillu najoqqutassanik tunioqqaanineq aqqutigalugu immap sikuanut tunngatillugu assigiinngitsunik uuttortaasoqarpoq. Issussuseq apullu tamanilu marlunniit sisamanut amerlassusilinnik uuttortaaveqarlutik. Uani takuneqarsinnaavoq Oqqiarfimmi uuttortaavik portunerit sisamat issussutsimut uuttuiffiit pukkinnerillu qulingiluanut aputip atitussianut uuttortaaviit. Tassa sikuunerata nalaani sikoqqaalernerat siku angallavigineqarsinnaanngorneraninngaanniit tamaani najugaqartut namminneq toqqakkaminnik uuttortaavissanik ikkussuisarput. Tamaani ilisimariikkat allallu nalunaarsukkat tassaapput sikup qanoq inneranik qanorlu ittarsimaneranik oqaluttuartuusut. Isseqissaq tassa uuttortaavinnik ikkussuisarsimasut takusinnaavarput, una Qaanaami suleqaterput tassa Mamarut Christiansen, taavalu kingulleq ima Marvin Kanajoraq maanngaanneersoq. Unnialugooq minus 42 grader nalaani tassa sikumut ikkussuilluni alakkaaqqattaartarsimavoq suleqataaninni taanna tunngavigalugu. Suliaq tassa pingasoqiusanni taamatut imalik atuaganngorluni saqqummerpoq. Uani nerrivimmi siaartitersimavakka atuakkat alakkarterneqarsinnaasut, eqqaamallugu taakkununnga uterteqqinneqassammata imaluunniit ajornanngippat taakani isiginnaarneqarsinnaapput. Joekkut Nancyllu pigimmatigit taakkua. Naggaterpiangajaatugut oqaatigissavara, oqaatigerusutami ilagivaat ukiuni kingulliunerusuni nunatta inoqqaavisa ilisimasaanik eqaannerusumik sukumiinerusumillu ilisimatusarnermut ilanngutsitsiniarneq sammineqalernikuusoq. Taaguutaa naajunnaarluni suussersiuminaatsoq paasinarnerusumilli aallaavilimmik immersorneqartoq. Tassaasoq taaguut nunatta inoqqaavisa ilisimasaat. Siusinnerusukkut ilisimatusarfinninngaanniit pinngortutut oqaaseq atorneqartarsimagaluarpoq inuit qangaaniit imaluunniit nunatta inoqqaavisa qangaaniit ilisimasaat. Kisianni nunarsuarmioqatigiinnerup aqqutissiuussaanik aamma killikkiartuaarneqarsimavoq oqaaseq taanna nunatta inoqqaavisa ilisimasaannik taaguutigitissallugu naammanngitsoq. Tassami qangaaniit ilisimasat kisiisa toqqammaviginagit inuunerput ingerlakkatsigit ullumikkut aamma nutaaliorneq pisinnaatitaaffigigatsigit. Aammalu oqarutta nunatta inoqqaavisa ilisimasaat eqaannerujussuummat sorpassuarnullu tunngatinneqarsinnaalluni. Oqarsinnaavugut oqarutta nunatta inoqqaavisa ilisimasaat, aamma oqarsinnaavugut inuit ilisimasaat, oqarsinnaavugut saamit ilisimasaat, oqarsinnaavugut maorit ilisimasaat. Nalunngilarput tamatta Inuit Nunaanninngaanneersugut ilutsinni aamma ilisimasat tamakkiisarinnginnatsigit. Avatangiisinut atuisut qanoq atuinertik tunngavigalugu ilisimasanik immikkuullarissunik peqarrattarput. Sikumut tunngasinnaapput, silamut tunngasinnaapput, piniakkanut, aalisakkanut, inuunermut, meeqqanut, nerisassanut, atisanut. Tassa ilisimasat tamakkua nalliuttorsiutigisariaqakkagut isumaqarpunga oqaatigeqattaarnissaat allanullu aamma ilisimatitsissutiginissaat pingaaruteqartoq Inuit Nunaanni inuusugut avataaninngaanneersunit ataqqineqarluta aamma ilisimasatta ilisimatusarnermi atorneqarnerulernissaat naligiimmik anguniakkatsinni atorneqassappata. Tassa suliatsinni uani angusarput tassaasinnaasorivara tamatumunnga tunaartaleeqataasussaq. Ilisimariaatit assigiinngitsut akornanni pitsaanerusumik isumaqarnerusumillu suleqatigiinnerusinnaanermut assigiinngitsunik nittaasillit akornanni paaseqatigiinnerunissamut suleqatigiinnerulernissamullu annertusisataalluartussaq. Naggaterpiaatugullu oqaatigerusuppara timikkut, tarnikkut, anersaakkullu angalaqatigiinneq pillugu qujanaq. Qujaffigerusuttakka amerlaqaat suliap aallartinnerani Inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiani Nuummi Kalaallit Nunaanni sulisuuvunga. Taamanikkut tapersersortigisimasagut qutsavigerusuppakka. Aammalu suleqatigisagut nunatsinni uuma aallarnisarnerani qutsavigerusullugit. Maanna naammassisut ippugut, suliallu siunertaata allanut apuussornissaa paasineqarlunilu atugaalernissaanut aqqutissaq suli takivoq. Tamannali suleqatigiinnitsigut aatsaat pisinnaasoq upperaara. Qilanaaraara tamassuma suleqataaffiginissaa misilittagaqarfigilereersimavarami Issittumi ilisimatusarnermi suleriaatsit pitsanngorsaavigineqarnissaannut tikkuussinnaasunik oqariartuuteqartarninni isumasioqatigiinnerni assigiinngitsuni peqataasarnikkut misilittagaqalersimagama soorunami naligiimmik suleqatigiinnikkut ataqqeqatigiinnerullu aqqani. Qujanarpak, qujanaq, nakormiit, qujanakulooq, qujanakulooq ilanngukkusuppara aamma eqqaamallugu Warren Matumiaq ikinngutigisimagakku taamanikkut angalaqatigalugu aperigaminga: Lena, when you are saying many, many thanks in your language, what do you say? Akivara: In my dialect, South Greenlandic, we are saying qujanakulukulukulukulooq. Well, Gamsiqaanaqaarlak Lena, as we say in Yupik on Saint Lawrence Island. But we have a small gift for you. Qujassutaqarfigissavakkit. Aamma pissaqartippatsigit. Qujanakulukulukuluuq. Madam Chair. You know, I have a copy of this book that she's mentioned. Tassa uanga atuakkiami taassuminnga pigisaqarpunga. Taamaattumik takuneqalaarusuppat tassa. The project team here from Kisianni soorunalimi aamma nuannerpoq. Peqataasimasut, atuakkiornermut peqataasimasut, misissuinermut, misissueqqissaarnermullu peqataasimasut, peqataasimasut ilaat maaniimmata. In Inuit or Yupik. On Saint Lawrence Island, we have about 100 Because we also know that the different terms that are used around. Naamik, aamma kalaallisut oqaluttussaavunga, soorunami utoqqatserpunga. She mentioned that 69 terms, terminology for ice in her part of the world. Yes, tassa sikumut oqaaseqatigiit assigiinngitsorpassuugaluartut eqqaamaalu sikumut oqariartaatigut 69 assigiinngitsuusut, kisianni tassa nalunngittariaqarparput tamatta ataat assigiinnik assigiissuteqartorujussuulluta taamatullu soorlu sikoq qanoq ateqarneranut inississornikkut eqqaamassavarput, tassa uagut nunat inoqqaavisut nalunngisatsinninngaanneersuummata. Taava nuannaraara sikup nalunaarsorneratigut suliaq sumiffinni pingasuni ingerlasimasoq. Tassani sikumik taasarnerisigut uagutsinnut Bering Strædemi siku assigisarneratigut oqaaseqartaratta. Tassalu apeqquteqarsinnaanissamut oqaloqatigiinnissamullu ingerlaqqippugut, Mr. Brower. Tassalu Mr. Brower qujavoq. Akuersaarusullugulu nersorusullugillu peqataasimasut uunga suliamut. Atinillu eqqaasaqarpoq tassanilu suleqataasimasunut. Qujavungalu ilaqutasi qimallugit piffissaq atorusussimagassiuk uunga suliamut. Qujanarsuaq. Brower for those comments. Yeah. I think we're gonna turn it over to plenary discussions among the delegates. Yes, tassa ingerlaqqissaagut aallartitat akornanni oqaluuserinnissamut ingerlaqqissinnaavugut. Tassalu apeqquteqassagaanni annerpaamik 5 minutsimik piffissamik atorluta apeqqumut oqallisigisinnaagutsigu iluassagaluarpoq. Kisianni maannakkut apeqquteqartoqarsinnaanngorpoq. Presentations that were made this morning. And we'll go on a brief break. Tassa oqallittoqareerpat pauserumaarpugut, unikkallaarumaarpugut. Canadaminngaanniit. Yes, inuit pisinnaatitaaffii pillugit qujarusuppunga ullaaq oqaatigisannik ilanngusseqqikkusullunga. Tassanilu nalunngilara aaqqiivigisassat marluusut, tassanilu december 1959-imi Issittumi isumaqatigiinneq piffissaliunneqarsimasoq qaangiummat. Tassanilu isumaqatigiissutaasimavoq sumiiffinni inoqanngitsuni misissuinerni ingerlatsisoqarusulluni. Kisianni tassani taanna isumaqatigiissut kukkusuusimavoq, tassami uagut Issittumi ineqartuugatta. Tassanilu uanga apeqquteqarusussimavunga oqqiuimmi ingerlatsisuusartunut, tassanilu Kujataani sikuneq ajortumi Issittumi misissuinermut isumaqatigiissutigineqartarnikut uagutsinnut sunniuteqannginnissaa anguniassavarput, tassanilu misissuinerni uagut maani misissuisarnerni Ilisimatusarfikkut misissuisarnerni immitsinnut illersortariaqalerpugut, tassani eqqarsaatigisariaqarparput. Tassanilu inuiaqatigiittut eqqaasariaqaratsigu oqaluttuarisaanitsinni koloniseerigaanerput. Tassanilu apereerusuppunga eqqarsaatigineqartarsimanersoq assinganik misissuinermut ilisimatusarnikkullu misissuinermut isumaqatigiissummik maani Issittumi pilersitsisoqassanersoq. Is there anyone here that would respond to this, maybe? I'm not familiar with an Antarctica agreement, but that's something that I certainly will look into. Yes, taava akissuteqartoqarusunnersoq apeqqutigaa tassanilu eqqarsaatigineqarnersoq maani Issittumi ilisimatusarnikkut isumaqatigiissusiortoqarusunnersoq. Yes, Jimmy taama akissuteqarpoq nammineq ilisimasarinagu ICC-mi eqqartorneqarsimanersoq ilisimatusarnikkut isumaqatigiissuteqarnissaq kisianni ilisimatusarnikkut misissuinikkut ingerlatseriaatsit oqaluuserisarsimavagut. Tassanilu periutsit iluartuusimanngillat, pitsaasarsimanngillat. Tassanilu tassuunalu atatillugu Canadami ilisimatusarnikkut misissuinikkut inatsimmik atuutsilertitsinermi. Tassani allaqqagami ilisimatusarnikkut misissuinermi inunnik ilanngussinerunissaa anguniarneqarmat. Kisianni tassa isumaqatigiissummik pilersaaruteqartoqarnersoq ilisimanngilara. Yes, Vera Metcalf aamma oqaatigaa USA-mi soorlu ilisimatusarnikkut misissuinermi periutsit aamma maannakkut marserneqartut, taakkunanilu uagut eqqartueqatigiinnerni peqataasarpugut. Ullumikkumullu ilisimanngilara qaqugu taanna suliaq naammassineqassanersoq, kisianni takupallakkumaarpara. Tassanilu allamut saalluta nutserinermut atortut paarilaartarisiginngooq nungukkiartormata. Taavalu erniinnaq unikkallalaassallutalu. This will be going on during the break, but this is open for Erniinnaq unikkallarnermi 7 minutsimik takitigisumik filmiaraqassaaq, tassanilu Issittumi nunat inoqqaavi misigisimasaat nunat tamalaani imartatigut suliniuteqarfimmi misigisimasaat takutinneqassammata. Sorry, NANA. Yes, my name is Wayne Westlake. I'm with NANA. I just want to make a comment and a follow-up, kisianni suli oqaaseqarsinnaasoqarpoq ullaaq manna saqqummiussanut. Tassa uanga oqaaseqalaarusuppunga saqqummiussanut ilanngussaqarusullunga. Qaammat arlallit qaangiummata periarfissarisimavara guvernørerput Kinamut angalaqatigissallugu. Tassanilu illoqarfissuit sisamat tikissimavagut. Tassanilu suliffiit annertut sinniisuusut naapeqatigisarsimallutigit. Taakkulu pisortatigoortumik pigineqarlutik. Yes, taanna tikeraarnermut angalanerput siunertarisimagaluarpara ICC tunisinnaasaannik saniatigullu Alaska Kinalu imminut suleqatigiissinnaanissaannik, niueqatigiissinnaanissaannik pilersaaruteqarniarluta angalasimavugut. Tassuunalu atatillugu Kinap Issittumi soqutigisaa pilersaarutaalu tusarfigerusullugit. Tassanilu apeqquteqarsimallunga. To summarize, there are a couple of key areas of interest to the Chinese as it relates to Eqikkarlugu tassani Kinap soqutigisaasa, Issittumi soqutigisaanut saqqummiussisimaneranut marluk pingaarnerpaatut takusinnaavakka. Tassaniillunilu kineserit Issittumi aningaasaliinikkut annertunerusumik peqataarusuttut. Tassanilu ilanngullugu aalisarnikkut, aalisarnermi iluani periarfissat annertuut isigalugit. Tassanilu aamma saniatigut angallannikkut aqqutit ammaanneqarnissaannut periarfissat amerlasuut takuaat. Tassanilu Mary eqqaariikkattuut, allanngoriartorneq unitsinneqarsinnaanngilaq, tamannalu ilisimaaraarput. Tassa apeqqut pingaarnerpaaq eqqartortariaqagarput, tassa uagut qanoq suleqataassaagut, qanoq peqataassaagut. Tassa tamakku allanngoriartortut ingerlaartut unitsiinnarneqarsinnaannginnamik soorlu nalunnginnatsigit kiinaanneq angisoorujussuummat. Oqaaseqartussaq tassa Canadaminngaanneerpoq. Thank you very much. This topic of discussion regarding our environment, regarding our seas, our oceans, our sea and wildlife, and the mammals. Yes, tassa maani. Are very important. They hold special value. Maannakkut oqaluuserineqartut pinngortitatsinni uumasuutitsinnilu sammineqartut uagutsinnut immikkut inissisimasuupput. Maani silap allanngoriartorneranik allannguuteqarujussuarsinnaammata. Tassa Issittup silataaninngaanneersut inuit periuseqarneq ajorput tunngaviusumillu soqutiginnit maanga ingerlatseriaatsit soqutigisagut assiginagit. The pollution they leave gets left behind. Right now there are two mines operating in Yes, tassa uagut maani sumiiffeqarnitsinni allanngoriartortut amerlapput soorlu tassuuna, allanngoriartornerit annertupput soorlu uanga sumiiffeqarfinni aatsitassaqarnermut misissuinerit ingerlallutik tassuunalu uagut sumiiffigut assut sunnerneqartarlutik. Tassuunalu ataqatigiinnermi angalanermullu ingerlanissamut periarfissat ammariartorput. Tassuunalu imartatigut angallannerit annertusiartorlutik. Angallannerit imartaatigut annertusiartorneri aamma uagutsinnut imartatigut piniarsinnaanitsinnut sunniuteqarput. Tassuunalu sunniuteqarnerlussimallutik. Tassa una aamma takutippaa Issittup silataaninngaanniit uagutsinnut qanoq sunniuteqarsinnaanersut, tassa ajoqutaasumik sunniuteqartarsimammata uagullu inooriaasitsinnut pitsaanngitsumik sunniuteqartarlutik. Tassa sianiginngikkutta nammineq nunarput aqunngikkutsigu. Ineriartornerlu nammineq uagut ingerlanngikkutsigu. Ataatsimoorluta oqaaseqarsinnaanngikkutta inuit allat Issittup silataaninngaanneersut ineriartorneq aqussavaat. Tassa uagut nammineq apeqqutaavugut qanoq immitsinnut illersussanerluta piareeqqasariaqarlutalu. Tassa siunissami, siunissaq tukattuussaaq ullumikkut takoreernitsitut. Tassa Issittumi pisuussutigut soqutigineqarluarmata piumaneqarlutillu. Yes, Vera aamma oqaatigaa tassa pingaartuusaq uagut aamma oqaloqatigineqartarnissatsinnut, tassani uagutsinni sumiiffitsinni ineriartorneq uagutsinnut sunniuteqartarmat. Yes, Herbie aamma oqaaseqarpoq. Qujassuteqarlunilu oqaatigineqartunut, tassuunalu oqaaseqarluni. Ataatsimut issiaqatigiinnikkut aalajangiisariaqartassaagut, Tassanilu aamma sumiiffeqarfiit tamakkiisumik isigalugit qanoq sunniunneqarnissaannik misissortariaqarlutigit. Ullumilu oqaatigineqareerpoq ataatsimut oqariartuuteqarsinnaanissarput pingaartuusoq. Just tassuunalu uanga upperaara ukiut 35 tulliit ingerlasut ineriartorneq assut annertussasoq, tassuunalu Issittumi ineriartorneq immikkut isigineqartariaqartoq. Soorlu tassuuna nunat imartat avannarlerni isumaqatiginninniarnerini ingerlasut. Tassuunalu aqqutigalugu soorlu aalisarnermut inerteqqutaatitsilersimasoq. Yes, isumaqatigiissuteqannginnera nalornissutigaara, kisianni uanga sumiiffinninngaanniit aalisarneq inerteqqutaalersimavoq. Tassuunalu ukiut kingulliit 20-t ingerlasut pisortatigoortumik isumaqatigiissuteqartarnerit uagut tigoqqittariaqarpagut. Tassanilu uagut inuit ataatsimoorluta immitsinnut paasissutissanik avitseqatigiittarnissarput aamma pingaartuuvoq. Yes, tassa Canadami paasissutissat paasisaqarnerusukkussigit Nadia maaniittoq imartat avannaani aalisarnermut isumaqatiginninniarnermut ingerlasunut ilisimasaqarluarpoq. Neriuppungalu suleqatigiilluarumaartugut, ajornartorsiutit imaluunniit qaangigassat qaangerniarlugit. Yes, aallartitani ingerlatsisut naalagaasut neriuppunga isumaqarlungalu naapinnerusariaqartartut. George Edwardson here. Just wanted to comment, when we go into federal hearings, the George Edwardson tassa oqaaseqarusuppoq. Pisortatigoortumik tusarniaanernut USA-mi tusarniaanerni Alaskami ajornartorsiutigisarparput soorlu ilisimatusarnikkut immikkut ilisimalinnik amigaateqaratta. Kisianni uagut nammineq immikkut ilisimasaqarpugut, tassami uagut pinngortitarput nalunnginnatsigu. Uagut ilisimasagut ilumoortuupput, tassami ulluinnarsiutigigatsigit. Tassanilu tusarniaanikkut tassa periarfissatuaraarput uagut oqariartuuteqarsinnaasarnissatsinnut. Tassalu canadiamiut oqaraangata uagut imartagut annaajartorujuit ilumoorput. Kalaallit pinngortitaq pillugu oqariartuuteqaraangata tassa ilumoortarput. Yes, ullumikkut tassa pisortatigoortumik tusarniaanerni ajorsartarpugut, tassanilu tusarniaanerni periarfissittariaqarparput uagut oqaaseqarsinnaasarnissatsinnut. Taava Sara oqaaseqarusuppoq. Qujanaq for the very good presentations from two very wise women. Yes, saqqummiinermut qujavunga. Tullinnguuttullu sisamat saqqummiinissaat qilanaaraakka. Neriullungalu eqqartueqatigiinnerput ingerlateqqissinnaassagipput. Tassuunalu oqaasissaqalaarpunga. Tassuunalu pinngortitatsinnut aporfiusinnaasut pillugit oqaaseqarfigerusullugit. Soorunami Issittumi uagut inuusugut pinngortitatsinnut sunniuteqartunik Ilisimasaqarnissarput mianersornissarput akisussaaffigaarput. I think the common challenges we have in regards to waste management in the Tassuunalu amigaatigilaarpara ICC-mi oqaloqatigiinnermi soorlu igitassat eqqagassat qanoq ingerlanneqarneri oqaluuserisariaqaripput. Tassuunalu aamma soorunami sumiiffimmi immikkoortumik ajornartorsiutigineqartoq nunarsuarmilu tamakkiisumik ajornartorsiuteqartoq tassa plastikki annertusiartornera. Tassuunalu uagut iliuuseqartariaqarpugut. Neriuppungalu ukiut tulliuttuni maani ICC-mi tamanna eqqartortassagipput. Naggataatigullu Mary Simon uulia oqimaatsoq pillugu oqaaseqarunarpoq. Orsussaq kinertoq pillugu oqaaseqarami. Tassa taannalu atorneqarneqarnera. Tassunga tungaatigut maani ataatsimeersuarnermi isumaqatigiissuteqarsinnaasariaqaripput. Tassani sumiiffeqarfitsinnilu immikkut illoqarfitsinni orsussaq oqimaatsoq kinertoq sunniuteqartarmat tassuunalu mingutsitsinikkaalluni. Soorlu turistit tikittartut, umiarsuarmi tikittartut assut orsussaq kinertoq atortaramikku. Tassanilu assinganut oqarsinnaalluta aalisarnikkut aalisariutigut umiarsuit aamma orsussaq kinertoq atortuugaat. Naggataatigullu oqaasigerusuppara ilisimatusartut, immikkullu ilisimatusartut suleqatigilluartariaqarigut tassuunalu uagut angerlarsimaffitsinni misissuiartoraangatta suleqatigisassagigut. Tassanilu misissuinerni inerneri uagut aamma paasisassagigut. Tassanilu ungasissumiik, uagutsinniit ungasissumiik misissuisoqaraluaraangalluunniit uagut inerneri paasisassagigut pingaartorujussuuvoq. Soorunami tikilluaqqusassavagut aamma taakku ilisimasaat atorfissaqartittarsinnaagatsigit, kisianni aamma uagut nammineq ilisimasagut, uagut nammineq aamma inoqatitsinnut ingerlateqqittariaqarpatsigit. Qujanaq. Thank you, Sarah. Here's some of the issues that we are addressing this morning. Massakkut ullaarmani eqqartukkat ilaat naatsorsuutigivara uanga nalunaarutissama ilanngunneqarumaartut. If no one else is Allamik oqaasissaqartoqanngippat, apeqqutissaqartoqanngippalluunniit, taava immaqa 10-15 minutsit unitsiassaagut, tassami saqqummiisussat sisamaagami sulimi. Taavalu pauserniit ingerlaneranni video misiginnaartitsisoqassaaq. Thank you. Torrak. Can we have the chairs removed from the center here? I think it's blocking the camera that's in taking videos. Oh, yeah. We need some help removing the chairs from the center. Not just this body, but also our country delegations, the shipping companies, the NGOs involved. Is there a way to turn up the volume on this video? I feel some responsibility to inform IMO and country which is represented at the IMO who we are, I mean Arctic people, and what we want from IMO. The International Maritime Organization regulates marine shipping. What brought me here to the IMO? I believe that at the IMO there's a lack of indigenous representation, as well as a lack of indigenous participation, especially when it comes into the Arctic. Why we're doing this film is to show people back home about why the IMO is important, why we do need to get Indigenous representation at the IMO, why we need to have consultative status, and why we need to be heard by not just this body, but also our country delegations, the shipping companies, the NGOs involved, and all the other stakeholders. I feel some responsibility to inform IMO and country which is represented at the IMO who we are, I mean Arctic people, and what we want from IMO to live together. The Arctic has become a very important place for global policymakers, for researchers, and of course companies who now seek the rich resources that are now becoming much more accessible due to the ice melt. So this interest, though, has to be better informed by the awareness of what is happening to the very largely indigenous and subsistence-oriented communities, which really provide that human face to the Arctic. Inuit and other vulnerable peoples are being asked to pay the price for the unsustainable choices most of the world continues to want to maintain. I'm here at the IMO, hoping that this body will take some measures to protect the Arctic from heavy fuel oil usage. Heavy fuel oil, the dirtiest fuel that can possibly be burned for shipping or power generation, is potentially very persistent in the Arctic. It's very difficult to clean up, and we have no experience with a heavy fuel oil spill in the Arctic, much less experience with success in cleaning up oil spills in the Arctic. Where I am from in Northwest Alaska, we deal with some 14 to 19,000 gallons annually of oil or hazardous substance spilled. And so the consequences for our people and our wildlife are very serious. HFO is the dirtiest fuel that ships could use, and unfortunately, it's the most common fuel that ships use in the Arctic. Even if there is no spill, there's still dirty emissions that goes onto the snow and into the ocean, and it pollutes all through the food chain for the marine environment. So we're trying to ban the use of HFO by these large shipping companies. Cruise ships have some 40 sources of potential discharge. And certainly one of those potential sources of discharge from heavy fuel oil usage is black carbon. Cruise ships have the ability to carry thousands of people, and with that requirement comes a lot of need for the use of a lot of heavy fuel oil. So you take all of these things that cruise ships have the potential to do, exacerbate climate change, create pollution in our marine environment, and it just spells a recipe for disaster. A lot of these issues, whether it's POPs, whether it's CO2s, whether it's the heavy oil that's going on, and the dialogue internationally, we have to think about all of these things in terms of fundamental human rights of people who rely on the healthiness of their environment and the climate to survive on a daily, daily basis. In the Arctic, the constant state of emergency for us in our communities has become a norm, leaving a huge psychological impact on our communities. We are still reeling from the first wave of tumultuous changes and the intergenerational historical traumas brought on by colonialism. As we better understand these histories of suppression and oppression and try to move beyond them, we now face another trauma to our world, and that's climate change. There are a lot of Indigenous people that live in the Arctic, a lot of Indigenous people, mainly Inuit, who rely on the environment and on the wildlife. Developing shipping regulations and other policies in the Arctic without Inuit involvement, I believe it's unfair to Inuit. There have been regulations made in Antarctica. There are regulations being made in the Arctic, and there seems to be a lack of Indigenous involvement and inclusion on this, as well as the role that Inuit Indigenous communities play with Indigenous and local knowledge. I believe that we can develop policy as the best way forward for Inuit to ensure that our livelihoods and our social well-being is taken care of as it's developed to ensure that safe and sound shipping regulations are made through the Northwest Passage and other passages in the Arctic, like the Northern Shipping Route. I believe for Inuit to feel good about this, we need to be involved on a way forward. Over the last couple of years that I've come here, myself and my colleagues, we have provided Indigenous perspectives about Arctic communities. I sincerely hope that this body has listened to what we have to say. As well, I hope this body reaches out to Arctic communities, Arctic communities which have Indigenous knowledge. When we combine Indigenous knowledge and incorporate that with Western science, the result is a better outcome for the Northern Bering Sea and Arctic communities. We just want to inform IMO and country which is a member of this organization, that we are living there, and we live there for millennia, and we want to continue our life there, and they need to respect us. We need to. Actually, it's a mutual process. We need to respect the challenges and problems of mankind, but we want to get the same attitude to us. I would say really listen to people from the Arctic. Our people have been there for thousands of years. We have a lot of local and traditional knowledge that they could use and they could collaborate with us on. We want to make sure that our waters are protected. We want to work with the shipping community. We want to learn about the shipping community. We want to see what that could mean for our environment. And so really, not just listen, but collaborate with us and help educate the communities about the potential impacts, but also the economic ramifications of increased shipping in the Arctic. And I think people back home, you know, even just talking with them, they're so interested in hearing about how they could be more involved in these sort of issues and how they could make a difference. The International Maritime Organization regulates marine shipping. What brought me here to the IMO? I believe that at the IMO there's a lack of Indigenous representation, as well as a lack of Indigenous participation, especially when it comes into the Arctic. Why we're doing this film is to show people back home about why the IMO is important, why we do need to get Indigenous representation at the IMO, why we need to have consultative status, and why we need to be heard by not just this body, but also our country delegations, the shipping companies, the NGOs involved, and all the other stakeholders. I feel some responsibility to inform IMO and country which is represented at the IMO who we are, I mean Arctic people, and what we want from IMO to live together. The Arctic has become a very important place for global policymakers, for researchers, and of course companies who now seek the rich resources that are now becoming much more accessible due to the ice melt. So this interest, though, has to be better informed by the awareness of what is happening to the very largely indigenous and subsistence-oriented communities, which really provide that human face to the Arctic. Inuit and other vulnerable peoples are being asked to pay the price for the unsustainable choices most of the world continues to want to maintain. I'm here at the IMO, hoping that this body will take some measures to protect the Arctic from heavy fuel oil usage. Heavy fuel oil, the dirtiest fuel that can possibly be burned for shipping or power generation, is potentially very persistent in the Arctic. It's very difficult to clean up, and we have no experience with a heavy fuel oil spill in the Arctic, much less experience with success in cleaning up oil spills in the Arctic. Where I am from in Northwest Alaska, we deal with some 14 to 19,000 gallons annually of oil or hazardous substance spilled. And so the consequences for our people and our wildlife are very serious. HFO is the dirtiest fuel that ships could use, and unfortunately, it's the most common fuel that ships use in the Arctic. Even if there is no spill, there's still dirty emissions that goes onto the snow and into the ocean, and it pollutes all through the food chain for the marine environment. So we're trying to ban the use of HFO by these large shipping companies. Cruise ships have some 40 sources of potential discharge. And certainly one of those potential sources of discharge from heavy fuel oil usage is black carbon. Cruise ships have the ability to carry thousands of people, and with that requirement comes a lot of need for the use of a lot of heavy fuel oil. So you take all of these things that cruise ships have the potential to do, exacerbate climate change, create pollution in our marine environment, and it just spells a recipe for disaster. A lot of these issues, whether it's POPs, whether it's CO2s, whether it's the heavy oil that's going on, and the dialogue internationally, we have to think about all of these things in terms of fundamental human rights of people who rely on the healthiness of their environment and the climate to survive on a daily, daily basis. In the Arctic, the constant state of emergency for us in our communities has become a norm, leaving a huge psychological impact on our communities. We are still reeling from the first wave of tumultuous changes and the intergenerational historical traumas brought on by colonialism. As we better understand these histories of suppression and oppression and try to move beyond them, we now face another trauma to our world, and that's climate change. There are a lot of Indigenous people that live in the Arctic, a lot of Indigenous people, mainly Inuit, who rely on the environment and on the wildlife. Developing shipping regulations and other policies in the Arctic without Inuit involvement, I believe it's unfair to Inuit. There have been regulations made in Antarctica. There are regulations being made in the Arctic, and there seems to be a lack of Indigenous involvement and inclusion on this, as well as the role that Inuit Indigenous communities play with Indigenous and local knowledge. I believe that we can develop policy as the best way forward for Inuit to ensure that our livelihoods and our social well-being is taken care of as it's developed to ensure that safe and sound shipping regulations are made through the Northwest Passage and other passages in the Arctic, like the Northern Shipping Route. I believe for Inuit to feel good about this, we need to be involved on a way forward. Over the last couple of years that I've come here, myself and my colleagues, we have provided Indigenous perspectives about Arctic communities. I sincerely hope that this body has listened to what we have to say. As well, I hope this body reaches out to Arctic communities, Arctic communities which have Indigenous knowledge. When we combine Indigenous knowledge and incorporate that with Western science, the result is a better outcome for the Northern Bering Sea and Arctic communities. We just want to inform IMO and country which is a member of this organization, which we are living there, and we live there for millennia, and we want to continue our life there, and they need to respect us. We need to. Actually, it's a mutual process. We need to respect the challenges and problems of mankind, but we want to get the same attitude to us. I would say really listen to people from the Arctic. Our people have been there for thousands of years. We have a lot of local and traditional knowledge that they could use and they could collaborate with us on. We want to make sure that our waters are protected. We want to work with the shipping community. We want to learn about the shipping community. We want to see what that could mean for our environment. And so really, not just listen, but collaborate with us and help educate the communities about the potential impacts, but also the economic ramifications of increased shipping in the Arctic. And I think people back home, you know, even just talking with them, they're so interested in hearing about how they could be more involved in these sort of issues and how they could make a difference. The International Maritime Organization regulates marine shipping. What brought me here to the IMO? I believe that at the IMO there's a lack of indigenous representation, as well as a lack of indigenous participation, especially when it comes into the Arctic. Why we're doing this film is to show people back home about why the IMO is important, why we do need to get Indigenous representation at the IMO, why we need to have consultative status, and why we need to be heard by